Биһиги бу Дмитрий Федорович Ходулов сүүс сааһыгар анаан киинэ устар бөлөх бу кини төрөөбүт алааһыгар Булгунньах диэн сиргэ кэлэн турабыт. Манна биһигини Уйбаан Ходулов сирдээн аҕалла. Айаннаан кэлбиппит диэн бу кини алааһын саха норуотугар көрдөрөөрү хайдах сиргэ төрөөн-үөскээн улуу артыыс тахсыбытын. Дьэ манна ардахтаах эбэтэр уулаах, хаардаах саас, сайын киһи айаннаан кэлэр сүрдээх ыарахаттардаах дойду эбит. Ыраах, үрэх баһа, Ол гынан баран бу Доллу сиригэр киирэр этэ урук. Онон Дмитрий Федорович Ходулов Миитирэпкитигэр кинини Доллу нэһилиэгэр Мэҥэ улууһугар төрөөбүтэ диэн этэллэр. Бу кинилэр аймахтара кинини кэриэстээннэр Дмитрий Федорович Ходуловка анаан оҥорбут ааркаларыгар үс сэргэлэригэр турабыт. Бу мантан мин көрө турабын, кини манна оонньоон ааспыт кырдалын, кини манна сүүрэн тахсыбыт, сүүрэн түспүт булгунньаҕын, мин манна көрөбүн, омооно да көстүбэт буолбут сибэккинэн симэммит сыһыыга кини өтөҕүн оннун Бу алаастан, бу кыракый үрэх баһыттан хайдахтаах курдук улуу артыыс, модун куолас, көстөр дьүһүнүнэн саха киһитигэр эриэккэс үчүгэй көрүннээх киһи уонна модун талаан бу мантан тахсыбыта хайда эрэ бу алааска кэлэн тураҥҥын киһи сөҕөр эрэ. Бу Дмитрий Федорович Ходулов 16-лаах уолчаан быыкаайа кыдьан Өссө дьону ыыппатахтарын үрдүнэн, күүс өттүнэн манан ааһан иһэр айанньыт дьону кытта олорго олорсуо дуо, сатыы куоракка киирэн кини онно дьолун булан, улуу артыыс буолан, Сэбиэскэй Сойуус народнай артыыһа үрдүк ааты сахалартан аан бастакынан драма артыыһыттан кини сүкпүтэ. Устами народного артиста СССР Ходулова Якутия читала нам на своем родном языке трагедии Шекспира. Дорогие товарищи, сейчас я продолжаю свою работу над ролью Отелло. Мне выпала большая честь исполнять эту роль впервые на якутском языке на сцену нашего театра. Эбээһинэһим чиэс харыстабыла. Сырдыгырай халлаан Ааттыахпын саатабын, өр буруйгун Сир үрдүттэн сотуллуохтаах Тоҕум суох хаанын, этин да бааттыам суо Кэрэ дьахтары, нарын дьахтары Самарын Чаҕыл сырдык уотун маҥнай чимэчитин онтон бэйэтин Ити билигин холобур биһи көрөн аастыбыт ити кини Булгунньах диэн ити Доллу сиригэр төрөөн үскэн ааспытын онно онтон хайдах курдук ити куоракка кэлэн бэйэтин суолун булунан норуодунай артыыска тиийэ үүммүтүн. Онон холобур дьэ Киһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ мин санаабар саамай тирэҕэ, саамай кинини холобур чэ мин бэйэм артыыс буоллаҕым дии. Постоянно айаҥҥа бараҕын, онно буоллаҕына Мария Васильевна барахсан манна уон оҕону кытта хаалар буоллаҕа дии. Ону туох баар дьиэ үлэтэ, түбүгэ, оҕолор оскуолаҕа барыылара, таҥастар-саптарын абырахтааһын, оҥорооһун. Оччотооҕу маннык билиҥҥи курдук кытай таҥаһа суох буоллаабат да. Ол гынан баран ону бүтүннүүтүн дьэ Мария Васильевна барахсан дьэ сэлбийэн, көрөн-истэн, аһатан олордоҕо дии. Я тускутунан Таанньа Света уонна бу Вася туох дьаһаныыгытый? Билигин бэйэҕит эбээ буолан олороҥҥут, бэйэҕит эһээ буолан олороҥҥут, аҕа буолан олороҥҥут. Ол кэмҥэ ол кэмнэр анаан кэллэххитинэ Мария Васильева барахсан туһунан бу Дмитрий Федоровичка хайаан ахтыллан ааһар киһи буолуо. Нааданан ааҕабын. Онон дьэ ол туһунан туох диэтиэххитин сөбүй? Ийэҕит туһунан. Там мама дьиэтигэр адьаха үлэлиир этэ. Туох ынахтаах, сибинньэлээхпит, өссө куурусса дьиэ иһигэр. Уонна дьиэбит наар олус ыраас баҕайы этэ. Биһи уочаратынан Коля, Клара мин буоламмыт уочараттаан дьиэбитин сууйабыт. Мин постоянно мин тоҕо эрэ барар этим. Хотоҥҥо. Тахсар этим мааманы кытта. Чэ, ол эрэн буолтах. Хотон хата Сөбүлүүр этим. сөбүлүүр этим. Наһаа үчүгэй этэ. Сарсыарда прямо мааманы кытта тахсар этим. Аны Биэдэрин химечи тутан. тутатах. Отол хотоҥҥут Сэмэчи. ханан ханан турбута? Эти Ломоносовка. Мас Мас олбуор иһигэр. Түөрт подъезтаах дьиэ баар этэ. Хас Ону ынагыгыты биирдэ. биир уонна тэмийэхтээх этэ. Ото түөрт подъезтаах дьиэҕэ бары артистар олорор этилэр. Ото маскытын маһын отун холобур сиир отун ким оттоон биэрэр? Папа биһиэхэ туох учаастак биэрбиттэрэ Хатыстаахха. Сайыны быһа тахсабыт папаны кытта. Оттуубут, палаткалаахпыт. В общем, үчүгэй баҕайы. Куоракка олороҕут уонна тыа сирин курдук олороҕут. Аха, тахсар этэ. Бэйээт үгүс үүккүт, бэйээт эккит диэн. Онтон дьэ ол Мария Васильевна мин эмиэ били хайдар Матрена Васильевна артыыска кини туга буоллаҕа дии да? Аха, балта. Балта. Бииргэ төрөөбүт. Матрена Васильевна балта. Онно ол Матрена Васильевна постоянно манна сылдьар буоламмын Мария Васильевна ону көрсөр этим. Ону холобур Матрена Васильевна буоллаҕына бэйэтин уобараһынан сыанаҕа даҕаны уонна дьиэтигэр улахан былааснай этэ да. Барытын дьаһайан, Мотуруону дьаһайда, Мотуруону эттэ, бүттэ, туох да уларыйбат буолла. Олордотон онон осох буле эһи ийэ буоллаҕына били бэ олоох буолан уонна наар дьиэ үлэтинэн сылдьан хайдах аны более-менее билигин эттэххэ демократично оҕот этэ буолбат да. Сүрдээх сүрдээх туохтаах да боростуой буолбатах сүрдээх истиҥ маннык доступный киини кытта кэпсэтэрэ кэпсэтэрэ оннук этэ дьэ ол 10 оҕо 10 оҕоттон буоллаҕына билигин эһэтэ аҕыс оҕо бары үрдүк үөрэхтээх буоллугут дии. Онно эмиэ төрөппүт туруула олус бэтэн ийэҕин дуол үөрэххитигэр игин хайдах дьэ тэрийэн ыытаатытай? Ийэбит куоракка 16-лаах кыс кэлбитэ. Манна ити эдьиийигэр Матрёнаҕа. Ол театрга сылдьан, ол эдьиийигэр сылдьан ол аҕабытын онно көрбүт, таба көрөр. Онтон дьэ кинилэр романтическое отношениелара барбыт диэн кэпсиир этэ маамабыт. Онтон бэйэлэрэ били үөрээ уһуохтар, биһи аҕабыт да үөрээ уһуох буолан баран ити талааннаах артыыс буолан сылдьыбыта. Ол иһин оҕолорун аһа үөрэхтэтээри баҕарар этилэр. Ол иһин дьэ бары үөрэниин, үөрэниин диэн, например, биһи ити улахан убайбыт инженер, строитель ЯГУ-ну бүтэрбитэ. Үс оҕо бу Клара, Вася уонна Ваня биологтар. Бу Вася биолог. Биолог. Бу Таня, мин уонна балтыбыт Люба бары филологпыт, аны нуучча тылы учууталларабыт. Нуучча тылын учууталлара. Уонна үс уол худуоһунньук. Онтон биир Сашабыт саамай кыра уолбут эмиэ бывшай үөрэхтээх Москваҕа Суриковы бүтэрбитэ. Ити кини уруйдаабыта да папатын портрета билин миэхэ туохха ыйанан турар дии. Бэлэхтээбиккит дии. Наһаа үчүгэй портрет ити. Сүбэтик. Оттон ити эн эттин буот били үөрэ да суох буоллар кини били талааннаах диэн. Кини талааннаах, конечно, талааннаах ол гынан кини соморуодок буолла. Холобур, ханна баҕарар мин саныырбынан хайа баҕарар норуотка оннук сомородок дьоннор баар буолаллар. Холобур, кыһыл көмүһү буллахан сомородок диэн атылабыт, оннук улахан күҥҥэ көстүбэт күндү көмүһү буллубут диэннэр. Оттон бу күннэргэ холобур ити мин Богдан Ступка диэн мин хайа сөбүлүүр украинскай артыыс ити Советскай Союз эмиэ норуодунай артыыһа эһэ аҕатын кытта биир тэҥ сыбаанньалаах киһи ити Украина национальнай геройа. Биһиэхэ дьиҥинэ Дмитрий Федорович Ходулов эмиэ биһи национальный герой буоллаҕа дии. Кини курдук итинник драматическай искусствонан инник улахан ааты аатынан эрэ буолбатах, ылбытынан эрэ буолбатах, итинник бэйэтин сомородок талаанынан, үлэтинэн септиэ. Эһээх аҕа буоллаҕына, ити ким Марат Арипов көбөгөлөр кистэлэҥэ сөдьүгү оонньообут. Видел ли ты когда-нибудь, как голодные волки дерутся из-за добычи? Я говорю о людях. О людях? Ты молод еще и мало знаешь. Разные бывают люди. Бывают хуже волков. Я видел таких. Все у них было. Мясо, порох, ружья. Но они убивали друг друга. И все из-за желтых камней. Разве люди убивают друг друга? Ты мне никогда не говорил об этом. Я бы и сейчас тебе не сказал. Но ведь ты хочешь, чтобы я открыл тайну предков. Священную тайну. Верно я угадал? И ты мне ее откроешь, потому что это тайна всего племени, а не только твоя. Говори, Сидюк, где ручей? Что? Указать дорогу на ручей, а ты отведешь туда купца? Если ты этого не сделаешь, все люди племени погибнут. Ты это понимаешь? Глупец. Глупец. Ты не знаешь, чего просишь. Я не открою тайну. Никогда. Слышишь? Никогда я этого не сделаю. Наши предки не желали нам зла. Недаром они завещали нам хранить тайну. И я буду ее хранить. Как бы ни была велика тайна, она не дороже человеческой жизни. Я перестал понимать тебя, Сидюк. Твой разум угас. Твое сердце глухо к людским страданиям. Племя проклинает тебя. Уходи от нас. Уходи! Люди, Уйбанча передал мне вашу волю. Она для меня свята. Я ухожу, но я сохраню тайну племени. Она умрет вместе со мной. Тэтирээтэ бу да? Бу Сидюк оруола диэн суруктаах. Сөдьүк оруола кулун тутар түөрт күнү 1971 сыл Северо-Уральскайга диэн. Бу буочар игинэ наһаа үчүгэй диэбэт да. Холобур бу Апарин атыгыт «Здравствуй, Сөдүк» диир. Бу сүрдээх бу маны барыта хуруйан бартын маны туохтуур. Дьэ бити Сөдүккэ холобур мин өбүгэлэр кистэлэннэри көрөн бараммын холобур ити маннык бар буолбат Акира Куросава туохтаабыта буолбат Сөдүгү көрөн баран Сурук суруйан ыҥырбыта кини. Сурук суруйан ыҥырар да? Официально. Кэлбитэ сурук. Ити кимиэхэ дерсу залаҕа. Мосфильмтан кэлбитэ вот. Ону буоллаҕына эһэ-хаҕыт буоллаҕына бу дьоннор киинэ устуутун туора сыбаайбаны уста курдук саныыллар димин киинэни 14 сыл салайбыт киһи быһыытынан киинэ уһулар наһаа эрэйдээх. Наһаа киһи күүһүн-күдэҕин наһаа ылар эптиэ. Ньиэрбэтин ылар онон аҕаҕыт барахсан ол Һөдьүккэ наһаа илистибитим диэн этэр дии. Наһаа илистибитим, наһаа ылайбытым ол иһин ононтон наһаа кэһэйэн хааламмын мин ити Дерсузалаҕына Ити улахан туох режиссергэ Куросава аккаастаан кэбиһэр. Актер в образе. Возможно, что в спектакле только по ходу действия, а на экране сразу же узнают его даже в далеком северном наследии. Дмитрий Ходулов, народный артист Советского Союза. Десятки ролей классического и советского репертуара сыграны им на якутской сцене. Из прожитых 50 лет 30 отдал он беспокойному странствованию от наслега к наслегу, от сердца к сердцу. И вот сегодня Ходулова чествует вся республика. Что ж, и впредь вам счастливой тропы, талантливый сын Якутии, каюр-пропагандист советского искусства. Кини өтөөн дойду энциклопедията бар буолбат да. Улахан энциклопедия, онно норуодун артыыс быһыытынан кинини бу атыылланы оонньообутун, бу хараабаны остуожабы кытта бис тэҥҥэ туталлар. Эптиэ. Наахпытым кыра сылдьан. Ону Спиридон Спиридон Алексеевич Григорьев туруорбута бат да. Спиридон Алексеевич Григорьев диэн эмиэ билэр улуу улахан режиссер кэлэн ааспыта дии. Кини ахтыытыгар ол бу атыыланы туруору наһаа баҕарарыгар туох диир эбитий бу дьэ ким оонньуур эбитэ буоллун бастаан сразу хотуулап диэбэт буоллаа дии. Толкуйдаан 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 баран Эһэ аҕатыгар тайанар. Уона ыыстарбатах этэ дии. Народная.